au thọ ki a khay bing a khon năm au thọ công khay ma. Thọ ki ma sung khay ki pak ma ak khay ki sin khay ma ak kai pang. Khay tâng lông tâng ken na kai cu lông năm au bá pả lai tung. Quan năm au bạc quan lai tam lộc tam au say kê sem si tí sang sưng dễ xin nơi nang xin. Ở đấy có căn này mà. Nang a nang cốn dâm ma pek ma a nang a nang cốn dâm. Lông năm au bạc ca khay bing a khon năm au bạc quan khay ma a bạc quan ma sung khay ki pak. Bạc ca ma ak khay ki sin. Hả? Chuẩn bị có tay. Khay ma ak kai pang khay tâng lông tâng ken na kai cu lông năm au bác ca lai tung. Quan năm au bạc quan lai tam lộc năm au say kê mông cha lộc cha ngin cha pháp khing thăng cha. Tân tai quan lau tăng mạ tao phúc pô lô thiên chương lộc năm au bác ca khay bing. Quan năm au bạc quan khay ma, bạc quan ma sung khay ki pak, bạc ca ma ak khay ki sin. Khay ma ak kai pang khay tâng lông tâng ken kai cu lông năm au bác ca lai tung. Quan năm au bạc quan lai tam lộc năm au say kê bi chao lộc tông kê mi an phủ tai hùng âm. Tông xin na phek sek tai hùng lăn kinh pa căn tắc tao linh hùng say kê khi rồng khi quang. Bi sinh nhông pháp rồng a pháp công minh chân a phúc thông pháp chi pháp pa sinh thiên công a linh sinh linh. Bi tơ đen bi tinh phương thông tham bi chỗ pháp pa pet câu bi chỗ a say. Lông năm au bạc ca khay bing a khon năm au bạc quan khay ma a bạc quan ma sung khay ki pak, bạc ca ma ak khay ki sin. Khay ma ak kai pang khay tâng lông tâng ken kai cu lông năm au bác ca lai tung. Quan năm au bạc quan lai tam lộc năm au say kê hùng cha ma cha pháp pa lông pháp khay pháp minh pháp khon năm. Song sam bi chỗ pháp si a bi chỗ a say. Lông năm au bạc ca khay bing khon năm au bạc quan khay ma, bạc quan ma sung khay ki pak, bạc ca ma ak khay ki sin. Khay ma ak kai pang khay tâng lông tâng ken kai cu lông năm au bác ca lai tung. Quan năm au bạc quan lai tam lộc năm au say kê chiêu cha nang tay cun dâm chân vin vin sui cung mi ô chỗ mi say say pháp chỗ say sin. Say mô chỗ say tao say kê pháp minh pháp ki pháp cun na song tham bi chỗ pháp si a bi chỗ say âm. Lông năm au bạc ca khay bing khon năm au bạc quan khay ma, ak quan ma sung khay ki pak, bạc ca ma ak khay ki sin năm. Khay ma ak kai pang khay tâng lông tâng ken kai cu lông năm au bác ca lai tung. Quan năm au bạc quan lai tam lộc năm au say kê hùng cha dưng cha ngin cha say kê sắm cha. Pun cha la cha di cha lâm cha đưng cha sắm chắp tỉ bồ sau cục xin tăng lộc lồ say kê sắm sí tỉ bồ bên. Ăn ma lan na khay a hộ ma cha ai cha đang chung thê tam cha đang chung thê song khai thon nên khai khay bing. Song công không son nên không khay mà á mắc quan mà sông khay ki pa khay mà á cai pang. Khay tưng lủng tưng khen cai cua lủng nà mau bác cả lai tu. Con nam mau bác quan lai ta ăm lục nam mau say kê a hung cha a cha kê cha lai cha. Ô phong cha tu u ta vân vân seng vân quan thái si lủng nam mau bác cả lai tu. Ta văn án không kiếm ngân sẵn. Con nam mau bác quan khay mà, bác quan mà sung khay ki bác, bác quan mà ác khay ki xin khay mà ác cai pang. Khay tưng lủng tưng khen cai cua lục nam mau bác cả lai tu. Con nam mau bác quan na lai tạp, lục nam mau say kê a tu tạp tưng quan. Say căn này. Con nam mau tu nhà tưng ca tưng mân quan tưng phép tu lầm quan tu mọc lục nam mau tưng ca khay bình. Con nam mau tưng quan khay mà tưng ca khay mà bộ khay đai. Tưng quan khay bình bộ khay pèo, sư khoa mi ngân say qua.